Arab pokazał tutaj niesamowite zwycięstwo. Pokazałeś, że parter w MMA jest bardzo ważny i dzięki parterowi można pokonywać nawet tak wielkich kozaków stójkowych jak Paweł Tyburski. No, ja się do samego końca obawiałem Pawła. Nawet w trzeciej rundzie, gdzie dwie pierwsze jakby wiedziałem, że wygrałem przez to, że byłem z góry i dominowałem. I tak w trzeciej rundzie, gdzie nadal się go obawiałem. Szacunek, Paweł wiem, że też wziął, jakby wypadł mu przeciwnik. Nawet nie wiedział chyba sam do końca, zanim się zakontraktował, że będzie ze mną walczył, więc dzięki za tą walkę, zajebiście. Rozpocząłeś naprawdę niesamowicie swoją przygodę z Fame MMA, pokonałeś tak uznanego zawodnika jak Paweł Tyburski. Z kim byś chciał teraz zawalczyć? Na razie chcę pójść na after z moimi trenerami, jeszcze nie wiem. Świętuj, gratuluję, wielkiego zwycięstwa. Arab!